2. Ritroviamo la fermata per la categoria Categoria B, un solo partecipante, penso sia una cosa storica che c'è un solo partecipante in B con Tizi. C'era una... Sì, dopo, perché ti tengo sulle spine. Rimani là in buona compagnia e ti mettiamo la Turbo DSG insieme. Terzo classificato Tommy TT, che non so chi sia.